Video. Sang, iye, babu, undi iye. Ei, indi bojo, tumi indi bojo, guro indi bojo. Ibon boj, siyottun. Ah, sapunan do, ya. Tui no maribe siyottun. Ami hi hono no hebo. Accha, tuli lo. Online acche, mobile acche. Ei siyottun mar tui. Boj, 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 boj. Age, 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 te pare disturb no gotto. Tui ekkan ham gor, tui boj, boj. Singo boj. Ei hini tuli guri gor. Ei to paribi. Oye. Thik age, jai hok, Namo Triratnayo. Ecche olode December 11 tarik, barbo olo Brihospotbar. Ghagra Jurumachara nibasi Babu Nirod Kumar Chakmar dangor pobo ebong olode Khagrasuri nibasi, hi nam? Diginala, hi nam? Naman ho. Seyari, tobo naman. Hoi nombor? Ditiyo. Seyari Chakma, Diginalattun Nibaron Chakmar ditiyo konnar, tarar je jonmo jonmantoror ekkan punno rasi, sei punno rasi, sei punnokkon ecche olode sei hennu ama mujungot hubo oye. Sei paromir bole tara dijonor asole jonmo mrittu bibaho Bhogoban Buddho hoye, iyan olode ekkan purbo jonmor pap ba hetu lage, nohole nahi namode edokke guri lagot pabi noi. To senottei sei dinno sei konno ecche ajil oye. Te ecche ami iyot hoito Bangalor dokke guri amar aino boiyo nei ba hissu nei. Ami asole 10 jon sakki ragenei olode enguri jora somulong sime sirei ama Changma somajot. To senottei tara dijonor ecche jora somulongo guri dibar agode mui bego poiledi sei Tothagoto Sommok Sombuddhore tinbar moda lungi ejo. Sei poredi Bhogobano Siccho Songho Kolyan Mitro Arjo Srabok Mohasrabok bekkunore moda lungi ejo. Sei somare Sohomproti Brahma Deboraj Indro ei madi pittimi bekkunore juju gojangor ebong iyot lokki sakki rageye, pani sakki rageye, olode sei somare ei madi pittimi sakki thebo, tarar ecche jorabot jodonmot sei somare Ghagra elakar gonnomanno bekti borgo ebong Khagrasuri Diginalattun ecche gonnomanno bekti borgo thubo tenetei ami ecche tarare samajik swikriti prodan guribong. To se khetre mui bego poiledi olode jara bo bare dibatte ecchon, ba bo bare dibatte ari dinne raja jara ecchon, toma sidu olode mor bektigoto ebong samajik, ama somajor toppettun bego age homa sem. Ei jorabo guri dedo jene jei sagala bede, para bede, adam bede, oneke onek dok guri guri don. Ama sidu hoito ei niyome guri ami. To amar jodi niyom betirike hono tomar loi jodi no mili thaide oi, jodi amar bhul oi tele, ami oi bektigoto pokkottun ebong somajor tara poribaro pokkottun age homa sangor, thik age? To thik age, iyan asole mui nabile, hi hobo, eto janongo noi ba no janonge siyano noi. Jodi mo jodi dole dale haman sikkha di oi, tomattun aro ashirbad magim, tumi dole jano para, bhul ole tumi ekka khoma dristite seba. Iyan olode Buddhor amolot ba bhante dagi jebabe guri diyon girihire, ami sebabe mui bego poiledi Buddhor iya mote sebabe montro porinei pori olode mui tarare iye guri didim. Ecche se sagoranot olode tumi ekkan theng dila, to senotte Sei sagorot nanan dokke dega odega, nanan dokke ma apod bipod ontorai thei pare. Se dokke ontorai apod bipode jene tomare sui no pare para, doriyo dage hajare jei no pare para. Tomar dijonor jeno, hi hobo, Changma hoda jiyen hoi, ui padari heman uju ok, sedokke guri ekkan hoda age, pattor bangok, sil bangok bile toma somporkogan no bangok, no bangok. Te sedokke guri tomare adamot hoito hoj peye agon, hoj no peye agon, debo debiyo hoj peye agon, hoj no peye agon. Te sedokke gurinei ecche mui je ei Tothagoto Sommok Sombuddhore sakki raginei, Sohomproti Brahmare sakki raginei, Deboraj Indrore sakki raginei, tomare je jora bani dongor, ei jorabor hi nang hoide joto prokar tomar sotru agon, se sotruguno mitro odok, mitrogun aro bej mitro onei oi. Tumi jene poribar ade dora docche gurinei hono prokar abot bibot omongol sara jene songsaran gongei nejei paro para gurinei. Mui olode sot debogonottun tomare bor magi didongor, tumi ajur guri suni teyo dijone. Live-ot, live-ot. Purottimai disha, dakkine disha, poschimai disha, uttore disha. Sadhu, sadhu, sadhu.